Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad Miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita, melimpahkan kesehatan, memberi kekuatan sehingga diperkenankan berkumpul lagi di majelis ilmu kita ini, yang kita selalu berharap, bercita-cita mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu, kegiatan pembacaan ratib di majelis kita ini membawa pada kebaikan-kebaikan, keberkahan-keberkahan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab kita Ihya'ul Maid karangan Al-Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Sayuti. Pertemuan terakhir kita sampai membaca kepada hadits yang ke-12. Hari ini masuk kepada hadits yang ke-13, Al-Hadits Ats-Tsalits Asyar. Akhraja Ibnu Addi fil Iklili an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man abghadana ahlal baiti fa huwa munafiqun. Hadits yang ke-13, Al-Imam Ibnul Addi meriwayatkan dari Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, man abghadana ahlal baiti fahuwa munafiqun. Rasulullah bersabda, barang siapa yang membenci kami, para ahlul bait, fahuwa munafiqun, maka orang tersebut adalah orang munafik. Barang siapa membenci kami, para ahlul bait, ujar Nabi, fahuwa munafiqun, maka orang tersebut adalah seorang yang munafik. Apa itu munafik? Bagaimana pengertian munafik itu? Pernah kita jelaskan, munafik itu adalah seseorang yang kulit luarnya itu menampakkan atribut keislaman. Kulit luarnya, aktivitas zahirnya itu kayak orang Islam sama, tetapi isi dalam hatinya, keyakinan dalam dirinya, inya kufur, kada beriman, kada percaya kepada Allah dan Rasulnya. Itu orang munafik.
di zaman Rasulullah itu begitu definisi orang munafik. Sakira kehidupannya kada diganggu orang Islam, inya menyalumur jua seakan Islam. Bapakaian Islam, bakupiah jua, basorban jua, umpat jua hadir kegiatan Islam, umpat jua inya ke masjid, umpat bahari raya, umpat jua euforia bulan Ramadan kayak orang Islam lain, tapi dalam hatinya inya mendustakan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya orang munafik itu fidarkil asfal, keberadaannya hari kiamat di paling bawahnya neraka jahanam. Karena mengelabui muslimin lain seakan inya muslim juga, padahal menyembunyikan kekafiran. Itu munafik. Paling buruknya jenis orang kafir itu munafik. Menyerupai casing orang Islam, dalamnya kafir, kada beriman. Hadits ke-13 ini jar Nabi, siapa orang yang membenci kami para ahlul bait, orang itu munafik. Orang itu disamakan Rasulullah kayak orang munafik. Na'udzubillah. Kenapa jadi sama kayak orang munafik, orang yang benci lawan ahlul bait? Karena sudah menjadi aturan Allah Ta'ala, menjadi perintah Allah yang sudah Allah tentuakan kada dirubah-rubah, mencintai ahlul bait bagian dari kewajiban dalam agama Islam. Bermahabbah, bermawaddah, mencintai, menyayangi kepada ahlul bait Nabi, kepada keluarga Nabi, itu sudah menjadi bagian daripada aturan agama Islam, menjadi bagian ketentuan yang dikehendaki Allah Ta'ala. Aturannya kayak itu, sama kayak perintah-perintah wajib yang lain. Allah mewajibkan kita sholat 5 waktu. Allah mewajibkan kita puasa Ramadan. Allah mewajibkan kita membayar zakat kalau sampai nisab, kalau sampai batasan wajib, dan hal-hal yang Allah wajibkan lain, termasuk yang Allah wajibkan bagi orang yang mengaku dirinya muslim, mengaku dirinya beriman, agar bermawaddah, agar menyayangi, mencintai ahlul bait atau keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ujar Allah Ta'ala, wahai kekasihku Nabi Muhammad, kul, katakanlah, artinya sampai akan pada umat pian, la as'alukum alaihi ajra illa mawaddah fil qurba. Sampai akan pada umat pian bahwa pian itu kada minta upah, kada minta gaji, kada minta timbal balik dari dakwah pian menyelamatkan orang-orang berataan, illa kecuali sebuting nang pian pinta. Allah juga menyuruh pinta itu dari umat pian. Wahai Nabi, pinta itu dari umat pian. Allah juga menyuruh. Apa yang dipinta? Al-mawaddah fil qurba, kecintaan yang kada obah, kecintaan yang kokoh, yang kuat, rasa sayang yang kuat terhadap al-qurba, karabat kula warga ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an yang menyuruh perintah mencintai ahlul bait. Tiba-tiba ada seseorang membenci ahlul bait. Aku hakunai beragama Islam, ujarnya. Aku muslim, aku hakunai menggawi sholat, puasa, menggawi ini.
Tapi kalau urusan mencintai keluarga Nabi, aku kada hendak. Aku kada hendak dibeda-bedakan. Aku menganggap sama aja. Inya manusia, aku manusia. Amun yang lain perkara Islam aku gawi aja. Ini orang munafik. Orang munafik ini artinya kada menerima 100% sasuruhan Allah Ta'ala beragama sesuai kehendak inya seorang. Kada kawa. Maulah kayak itu. Nang pina nyaman di hati, hakon digawi. Nang pina kada nyaman dibuang. Mengaku diri muslim, munafik ikam. Ada penolakan ikam terhadap aturan Allah Ta'ala. Allah mengatur, mewajibkan mawaddah, cinta pada ahlul bait, ikam menolak, hendak sama. Yang lain digawi aja, kada mau. Tuh kada taslimun tam. Kada menerima sempurna apa nang disuruhkan Allah Ta'ala itu kada menerima. Ibarat hakunai ulun sembahyang 5 waktu jadinya, tapi puasa Ramadan ulun kada hendak. Kira-kira bujur Islamnya lah. Munafik, menolak, i'tirad, protes dengan kewajiban puasa. Kalau ikam bujur batuhankan Allah Ta'ala, benabiakan Nabi Muhammad, terima segala aturan yang sudah dikehendaki Allah dan Rasul. Termasuk keistimewaan ahlul bait. Karena ini bukan pendapat pribadi ikam yang bicara, tapi kehendak Allah Ta'ala. Oh, kada hendak, pokoknya bagiku Syarifah Habib itu sama aja. Manusia juga, makan juga, bahkan tut bau juga kayak aku. Dandak aku dibeda-bedakan. Amun sembahyang oke, puasa oke, zakat oke, haji oke, nang lain. Tapi mencintai ahlul bait aku dandak. Ini orang munafik. Man abghadana ahlul bait fahuwa munafik, ya Nabi. Barang siapa yang membenci kami para ahlul bait, orang tu adalah orang munafik. Nabi nang mencap membenci lawan ahlul bait. Nah, alasan membenci macam-macam pulang. Iya tadi dianggap sama aja. Napa buahnya nih hendak minta istimewakan? Rusah sama aja. Lalu membenci inya. Membenci karena perasaan inya orang harus sama berataan ujar inya. Sama jar ulun logikanya orang mengajal, mengaras bahwa amas lawan batu kerikil itu sama pada batu. Mengaras sama aja pada batu. Ngapa ikam membeda-bedakan? Kira-kira pian nang pintar, apa bawa komentar? Ujarinya amas lawan batu kerikil sama aja pada batu. Kenapa dibeda-bedakan? Orang nambah akal tertawa mendengar. Bungol ya. Amas tuh batu juga tapi batu mulia. Ada nilai. Mun kerikil gratis ikam cari pinggir sungai Betuyuk. Memang jenis batuan sama. Yang menyamakan antara amas lawan kerikil, otaknya kada beres. Kayak itu juga tadi, sama pada manusia aja. Kenapa dibeda-bedakan? Ujar ikam. Orang yang pintar ketika mendengar ucapan ikam itu, ikam berarti kada pintar. Orang yang berilmu, belajar nas Al-Quran, belajar hadith, belajar tentang hadith-hadith keluarga Nabi, paham. Kada kawa disamakan, sebagaimana amas lawan kerikil kada sama. Man abghadana ahlul bait fahuwa munafik. Barang siapa yang membenci kami para ahlul bait, orang tu munafik jan Nabi. Oh, ulun cintai lawan Rasulullah, cinta lawan Nabi Muhammad, tapi lawan keluarga sidin kada dulu. Ulun kada senang lawan ahlul bait Nabi itu. Macam-macam kelakuan ini. Lawan nabinya cintai ya. Itu seandainya Nabi ada di hadapaninya, ujar Nabi, cinta ikam aku tolak. Karena ikam berpilih darah dagingku, ikam kada cintai. Anak bocah apa? Pian aja nih. Ada orang bakaku cinta lawan pian. Tapi lawan anak pian kada cinta. Kayak apa perasaan pian?
Ya fulan, jar orang mau ucapi pian, aku cinta padamu, hidupku untukmu. Pian bisi anak, bisi darah daging. Aku cinta lawan pian, jar orang nih. Tapi lawan anak pian aku benci. Pian sebagai kuitan menerima kada cinta orang enggak? Amun ikam cinta aku, cintai keluarga aku juga. Ini darahku juga, dagingku juga, bagian dari tubuhku juga. Amun ikam bekaku cinta lawan aku, lawan keturunanku kada. Cinta ikam ku tolak. Bisa kayak itu kita ucapi. Pian bisa anak, orang cinta lawan pian, anak pian kada dicintai, malah dimusuhi. Pian sebagai orang yang dicintai kada terima, cintai ikam kada bujur. Kira-kira paham? Kan banyak juga yang cinta Nabi, berhimat, membaca maulid di kampung, nyaring, ya Rasulullah, baca maulid, Allahumma salli ala Muhammad, wah rami. Habib di kampung situ kada dihirani. Ada juga yang kayak itu. Rami nyaring membaca solawat, maulid, wah pakai speaker nang larang. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rasulullah, kami cinta pada pian. Ada saripah janda tuha di kampung tuh ada diurusi. Parak dengan lokasi peringatan maulid tadi. Bujurlah kira-kira itu. Bujur kada kira-kira itu? Dalam memakai arti cinta itu bujurlah kayak itu. Berhimat ikam memuji kainya. Cinta ini berhimat, bersolawat, darah daging sidin nang di kampung nang janda tuha kada tak urusi, kada ikam perhatiakan, bepada cinta lawan kai sidin. Kamana mandak muha di hadapan Nabi hari kiamat. Kurang lebih je itu. Burdah Nabi dibaca berhimat, maulid berhimat dibaca. Bagus saja, solawat berhimat. Cuman darah daging Nabi ternyata di kotanya, di kampungnya ada nang telantar, kada tak urusi. Kehidupannya semeraut, kada diperhatiakan. Bepada cinta Nabi, berhimat membaca burdah, berhimat membaca maulid. Kira-kira bujurlah pemakaiannya kayak itu cinta. Ikam bahimatan membaca maulid, membaca burdah tadi tujuannya bukan murni karena cinta Nabi, tapi ikam minta tangguh lawan umat bahwa ikam cinta Nabi. Pahamlah maksudnya? Bertopeng dengan maulid tadi, bertopeng dengan pembacaan burdah bahwa ikam cinta Nabi supaya umat ketujuh lawan ikam. Kalau ikam bujur cinta, gaduhi darah daging Nabi. Ikam menggaduhi darah daging Nabi nang di kampung itu nang melarat, jauh lebih Nabi ketujui daripada ikam membaca puluhan ribu maulid sidin. Kayak itu pak pemakaian cinta bujur. Berhimat, ya Rabbi selalu menangis pas mahalul qiyam, pas asraqa, ya Rasulullah, cinta ya. Ada Habib tuha di kampung memasak sorang, garing-garing, batuk-batuk, kada diurusi, kada digaduhi, kada disantuni. Di masjid berhimat membaca maulid, jar Nabi, kada bujur cintai kamu. Sedangkan nas-nas Al-Quran, nas hadis berdiau tentang kewajiban untuk menyayangi ahlul bait. Menyayangi ahlul bait itu bukan semata ucapan muntung. Ulun cinta lawan habaib syarifah, siapapun kawa bucap. Prakteknya menyantuni, bersilaturahim, menolongi sidin, khususnya nang kadang-kadang mampu menyantuni apa hajat sidin yang belum kabul dikabulakan, sidin garing bawa ke rumah sakit. Begitu pemakaian cinta itu bukan untung aja tuh. Siapa nang untung? Si umat sendiri nang untung. Umat itu seorang nang untung. Di Hadramaut itu ada ulama besar. Siapa? Al-Imam Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan. Ini Abdullah bin Ahmad Basaudan ini ulama besar yang menyempurnakan Hadrah Basaudan yang dibaca di mana-mana tuh. Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan ini ulama besar di daerah Dau'an, Hadramaut. Perjalanan 3 jam kurang lebih dari Tarim. Murid sidin banyak, alim besar. Beliau ini
terhadap ahlul bait, terhadap habaib sangat dahsyat mawaddah kecintaannya. Bukan muntungnya, lawan praktek-prakteknya. Diceritakan ada suatu hari Habib Badui. Macam-macam kan, habaib itu macam-macam. Ada nang alim, ada nang berilmu, ada nang sugih habaib itu, ada nang bungas, ada nang hitam manis, ya Allah. Ada macam-macam lah habaib itu. Ada nang majeduk, ada nang badui, ada badui itu artinya dari desa pedalaman. Nang baju compang-camping naik keledai warana. Berilmu kada macam-macam. Hikmah besarnya Allah hendak menguji umat lah dengan aneka macam kelakuan habaib itu. Datang seorang habib badui, alim gada dari pedalaman desa, bangsanya Al-Hamid. Al-Hamid dari wilayah Wadi Ahmad, banyak badui. Bukan lulusan pesantren, bukan jebolan-jebolan majelis ilmu, tapi nang kayak orang normal di pedalaman Arab. Tapinya Habib Al-Hamid bangsanya. Naik keledai, melakukan perjalanan berilang-ilang. Wah, Habib Badui ini. Sampai kepada kediaman Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan. Melihat ada Habib datang, Badui naik keledai, pakaian rigat, langsung turun Syekh Abdullah bin Ahmad ini menyambut. Ahlan wa sahlan Habib, ini dijamu, dimakani, dikanyangi, istirahat dengan tempat khusus disediakan. Padahal ini Habib Badui. Karena si dini Badui macam-macam kehendak permintaan. Jangan Habib, wahai Syekh Abdullah, aku ada hajat permintaan. Aku nih keuyuhan, awak uyuh benar jera Habib nih. Tapi lebih uyuh lagi keledai nang aku tunggangi. Nang maangkut aku ke sana kemari. Urutiakan bang keledaiku itu. Ini ulama besar loh nang disuruh nih. Tuan guru nang banyak murid, nang alim bujur, kitab banyak karangan. Aku uyuh jera Habib Badui ini. Kan karakter orang Badui ini ceplas-ceplos, beberang, bepandir. Uyuh awak, tapi uyuh lagi keledai ulun nih. Urutiakan bang. Malam waktu itu. Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan kada banyak pandir, turun sidin dari kediaman, mendatangi keledai si Habib Mang Badui tadi yang lagi diikat, diuruti batis keledai. Kan nyaman naik keledai. Jangan. Diuruti disebut sampai semalaman. Keledai nang diuruti. Begitu gambaran ulama kalau sudah paham arti bermawaddah, cinta dengan ahlul bait. Sampai kayak itu. Saking cintanya pulang Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan ini dikisahkan dahulu di Madinah itu, Madinah Al-Munawwarah, di makam Rasul sallallahu alaihi wasallam, itu ada seorang syekh, seorang penjaga makam. Bahari lah, bukan wahini bukan garisan wow menjaga, bukan Wahabi. Bahari itu ada seorang syekh penjaga makam. Syekh ini sama mahabbah dengan ahlul bait luar biasa. Salah satu hal yang otomatis terjadi apabila ada sayyid ziarah ke Madinah menziarahi kakeknya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ini penjaga makam ini otomatis awak sidin berdiri tegap. Berarti ada Habib datang ziarah. Ada darah daging Nabi, ahlul bait yang datang. Berdiri tegap. Ada Habib ziarah lagi ke Madinah, berdiri. Oh, berarti ada di antara rombongan ini sayyid yang datang ziarah. Otomatis tahu waktu berdiri seorang. Ketika Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan ini ziarah ke Madinah, Syekh tadi itu berdiri setengah. Antara berdiri, antara berduduk. Model error tuh. Siapa yang datang nih? Ternyata dicari yang datang ulama dari Hadramut, Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan. Saking cintanya dahsyat kepada ahlul bait Nabi, mu'alah error sensor di awak Syekh tadi. Ini datang lain Habib,
lain juga orang biasa di tengah-tengah. Kenapa? Imtala awak Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudah itu diisi mahabbah, cinta bujur lawan ahlul bait Nabi. Antara berdiri orang ada siapa yang datang nih? Ternyata Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudah, ulama besar. Amun bubuhan kita cinta lawan Habib na alim nyaman. Kada ada alasan membenci. Pian nih berjumpa Habib alim, berilmu, berakhlak, ada macam-macam. Kada minta ini itu. Malah jari pian ilmu, pian dapat faedah, manfaat dari ilmu. Nyaman pian mencintai. Mun tetamu Habib nang kayak tadi, Bang. Ada Habib hendaklah pian rambutan je. Di rumah ulun ada rambutan, ambil gesan pian, tabang sidin. Apa pian menyikapi? Ada loh gitu. Gesan aku kalau sidin, tabang sidin, mati, diambil sidin enggak ada. Ya, apa pian mah? Nah. Tapi itulah jarul macam-macam aneka kelakuan habaib itu sebenarnya itu tuh peluang bagi umat bagaimana menyikapi sehingga Nabi tersenyum melihat keteguhan cinta umat kepada darah daging sidin. Untung pian bertemu habaib yang alim, bagus, melajari ilmu. Untung itu. Bertemu nang pina sengklek, pusing, ujung-ujungnya malah membenci, bahaya pula. La ilaha illallah. Hadis yang ke-14, al-hadis ar-rabi' asyar. Akhraja Ibnu Hibban fi sahihihi wal Hakimu an Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladzi nafsi biyadihi la yubghiduna ahlal baiti rajulun illa adkhalahu Allahu an-nara. Hadis yang ke-14 dari kitab kita Ihya'ul Maid. Imam Ibnu Hibban di dalam sahihnya, begitu pula Imam Al-Hakim meriwayatkan melalui Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu Sa'id Al-Khudri berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, walladzi nafsi biyadihi, demi Allah yang mana jiwaku dipegang oleh tangannya. Artinya Nabi bersumpah atas nama Allah. Demi Allah, kayak itu singkatnya. Atau demi zat yang mana aku dipegang olehnya, yaitu Allah. La yubghiduna ahlal baiti rajulun, tidaklah seseorang membenci kami para ahlul bait. Tidaklah seseorang membenci kami para ahlul bait illa adkhalahu Allahu an-nar, kecuali Allah akan memasukkan orang tersebut ke dalam nerakanya. Kecuali Allah akan memasukkan orang tersebut ke dalam nerakanya. La ilaha illallah. Hadis yang ke-14 ini Rasulullah mengawali dengan qasam, sumpah. Artinya Nabi memberi penekanan pada pendengar. Demi Allah. Ini penekanan, tahqiq. Hei umatku, demi Allah, demi zat yang aku dipegang olehnya, tidaklah ada orang yang membenci kami para ahlul bait kecuali Allah akan memasukkan orang tersebut dalam neraka. Na'udzubillah min. Makanya ngeri, hati itu ngeri. Cinta, benci, sarik, muar itu sifat-sifat yang letaknya dalam hati. Ekspresi luar itu adalah buah hasil dari apa yang di hati.
pian melihat orang lain muha takurihing terus. Kira-kira di hati orang tuh apa? Lagi arai. Ekspresi muha ini gambaran apa nang di hati? Pian melihat orang merangut terus masa muha karas kayak bengkirai. Itu ekspresi apa nang di dalam hati. Artinya dalam hatinya lagi sedih, lagi galau. Gerak-gerik luar tubuh manusia itu cerminan apa nang di dalam. Cinta, benci, muar, sarik, rindu, apapun itu adalah sifat-sifat hati. Dan itu yang menjadi pandangan Allah. Baik buruk seseorang nang menentukan nang di dalam hati ini untuk kayak apa. Benci itu pun perasaan yang ada di dalam hati. Tidaklah seseorang membenci kami para ahlul bait ya Nabi. Artinya tidaklah seseorang dalam hatinya menyimpan perasaan kadaka 7 lawan ahlul bait Nabi kecuali orang tersebut akan dimasukkan dalam neraka. Makanya perkara hati ini kali jaga baik-baik. Melihat habaib pinanu, jaga hati baik-baik. Nang intinya tuh hati kita tuh. Tapi kalau ulun pribadi pulang bertamu habib nakal, ulun tagur. Jangan mengalihi umat kan. Nah, itu antar kami pulang. Antar kami para habaib biar aja kami nang bantu. Ada habib pinanu calon tagur. Contoh, pedatuan kita kada kayak itu. Pedatuan kita kada mengalihkan umat. Pedatuan kita tujuannya dakwah, menyelamatkan umat. Ikan jangan berkelakuan yang macam-macam. Karena kada semua umat Nabi itu nang tahan mental menghadapi kelakuan kita nang kada-kada. Itu antar kami pulang. Itu ranah bubuhan para habaib pulang. Karena ngaran manusia ini kada seberata mental kuat. Hati itu lakas berubah, mun habibnya bina mecal terus. Ngalih menghadapi umat. Mana si umat ini banyak masalah, pulang hutang banyak. Harga getah berturun. Nyanyuk, ngalihnya membujuri hati. Si habibnya nang harus bisa menghiasi diri dengan sifat nang baik. Sakira umat kadang ngalih untuk bermawaddah dan umat selamat. Ingat akan itu. Hadits yang ke-15. Al-hadithul khamis asyar. Akhrajat Tabrani an al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma annahu qala li Muawiyah bin Khudayj, ya Muawiyah bin Khudayj, iyyaka wa bughdana fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yubghiduna ahadun la yahsuduna ahadun illa dhida yaumal qiyamati anil haudi bisyatin min nar. Imam Tabrani meriwayatkan dari Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Hasan putra dari Siti Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hasan ding sanak Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan ini berkata kepada Muawiyah bin Khudayj. Ujar Sayyidina Hasan pada Muawiyah bin Khudayj, wahai Muawiyah bin Khudayj, ya Muawiyah bin Khudayj, ya Muawiyah ibn Khudayj, iyyaka wa bughdana, hati-hati ikam membenci kami. Wahai Muawiyah bin Khudayj, hati-hati engkau membenci kami. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, la yubghiduna ahadun wa la yahsuduna ahadun, tidaklah seseorang membenci kami dan tidaklah seseorang bersifat iri terhadap kami illa dzida yaumal qiyamah anil haud,
kecuali orang tersebut akan diusir hari kiamat dari telaga haudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisyatin minar, diusir dengan dihalau pakai cambuk-cambuk dari api. Ujar Sayyidina Hasan bin Ali pada Muawiyah bin Khudaij, "Ya Muawiyah ibn Khudaij, wahai Muawiyah bin Khudaij." Sayyidina Hasan memperingati aja, dan ini untuk umum pelajaran yang lain juga. Wahai Muawiyah bin Khudaij, iyyaka wa bughdana, hati-hati engkau membenci kami. Jangan ada perasaan benci dengan Ahlul Bait, maksud Sayyidina Hasan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, karena kakekku bersabda, ujar Sayyidina Hasan, la yubghiduna ahad wa la yahsuduna ahad illa dzida yaumal qiyamah 'anil haud. Tidaklah seseorang membenci kami Ahlul Bait, dan tidaklah seseorang iri dengki terhadap kami Ahlul Bait, beiri, mengecualikan orang tersebut yang membenci dan mairi Ahlul Bait akan diusir hari kiamat, dihalau, diusir dari telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diusirnya pakai apa? Diusir, dihalau dengan siyat minar, dengan cambuk-cambuk yang terbuat dari api. Kadang-kala memaraki telaga Rasulullah, sedangkan di situ tempat orang-orang beriman yang selamat masuk surga berkumpul, meminum dan menghilangkan dahaga. Diusir oleh Nabi. Nang mau usir, malaikat pulang dengan cambuk dari api. Kadang-kala berparak ikam, berjauh. Kenapa? Ikam di dunia membenci darah daging Nabi. Ikam di dunia beiri lawan Habib, beiri lawan Syarifah, beiri lawan Ahlul Bait. Nah ini bahaya, beirigin bahayalah. Nyamannya Habib diunjuki orang durian. Nyamannya jadi Habib banyak nang katuju sidin. Nyamannya jadi Habib kawin menjujur bermodal awak warak. Wah, kan gitu kadang di kampung-kampung. Beiri bahaya juga itu. Karena sifat iri itu muncul terkadang karena kada terima. Padahal sidin manusia juga, kenapa dikaitui aja? Nah, itu beiri itu. Akhirnya timbul perasaan kada terima. Sama hanya tadi madahkan amas, kenapa dibedakan lawan kerikil? Nyata beda. Sifat iri itu bahaya. Ada juga zaman ini beiri lawan habaib, ujung-ujungnya pada Habib juga. Padahal palsu, ngauk juga itu. Beiri dan Habib nyamannya dicium tangan bolak-balik, nyamannya Habib itu dihormati, diamplopi, diberi macam-macam ini itu. Wah, awalnya iri lawan habaib nih. Hendak juga jadi Habib, bapadah juga Habib. Aku gin Habib juga. Malam tadi dimimpi orang bercahaya membedakan ikam cuk Habib juga. Wah, nangaran setan tuh hebat, mereka yasa menjerumuskan orang dalam neraka. Karena sifat iri sudah ada di hatinya, disalahjurakan setan, malam bermimpi, setan pun menjelma jadi manusia berjubah. Ikam cuk Habib juga. Bangun guring, bangun melandau jam 9 pulang. Wah, aku Habib juga. Wah. Habaib itu ada datanya. Kada kawan sing kaku-kaku kan. Ketahuan ada silsilah catatan induknya. Fulan bin Fulan beranak A, beranak B. Kada kawan menyusup kan. Ada di Rabitah Alawiyah itu datanya berataan. Wah ini Rabitah Alawiyah ada lembaga, olah jual lembaga. Nah mau ngeri lagi wah ini. Sudah ditolak Rabitah Alawiyah, ikam lain Habib, ikam lain Sayyid, ikam lain Duriyat. Mau olah jual lembaga saingan, mengeluarkan juga buku yang kayak Rabitah, padahal lain. Wah kami bernaung di sini, kada perlu Rabitah. Mau kada ada habisnya.
Apa yang memicu rasa iri tadi awal? Melihat Habib pindah nyaman, ba iri, aku Habib juga. Ujar Habib Ta'ala, weh kamu lain Habib, maulah lembaga seorang ulang. Nang di Rabitah tuh nang palsu aja pulang, bah gilaan. Nah itulah akhir zaman muncul dari perasaan iri. Sedangkan dalam hadis yang ke-15 kita baca, ujar Sayyidina Hasan bin Ali, Rasulullah bersabda, tidaklah seseorang membenci kami dan tidaklah seseorang iri lawan kami ahlul bait, mengecualikan orang itu turida akan diusir hari kiamat dari telaga Rasul. Diusir pakai apa? Dengan cambuk-cambuk dari api, diusir. Kada boleh berparah. Artinya kada selamat orang tadi. Naudzubillah min dzalik. Yang terakhir, al-hadits as-sadis asyar. Hadis yang ke-16, akhraja Ibn Addi wal Baihaqi fi Syu'bil Iman. An Ali radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man lam ya'rif haqqa itrati wal ansar fa huwa li ihda thalathin, imma munafiqun wa imma li zinyatin wa imma li ghairi tahur, yakni hamalathu ummu ala ghairi tuhrin. Hadis yang ke-16 diriwayatkan dari Ibn Addi. Begitu pula Imam Baihaqi dalam Syu'bil Iman beliau. Diriwayatkan dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam ya'rif haqqa itrati wal amsar, fa huwa li ihda thalath." Siapa orang yang tidak tahu, tidak mengenal atas hak keturunanku dan haknya kaum Ansar, maka kemungkinan orang tersebut disebabkan dari salah satu 3 sebab. Barang siapa yang tidak mengenal keutamaan keturunanku, tidak tahu hak keturunanku, dan tidak tahu keutamaan kaum Ansar, maka orang tersebut bisa jadi ada 1 dari 3 sebab pada dirinya. Imma munafik, yang pertama bisa jadi orang itu munafik, orang kafir yang berpura-pura Islam. Yang kedua, imma li zinyatin, imma li zinyatin, yang kedua bisa jadi orang tersebut adalah anak zina, orang yang terlahir dari hubungan badan yang kada halal, orang yang terlahir dari bersenggama yang haram, lahir di luar nikah. Yang ketiga, imma li ghairi tahur, bisa jadi orang tersebut adalah bayi yang terlahir karena ibunya digauli masih dalam keadaan haid. Yang ketiga, ujar Nabi, bisa jadi orang tersebut adalah orang yang lahir ketika ibunya masih haid digauli oleh abahnya. Hamalatu ummu ala ghairi tuhrin, ibunya hamil akibat digauli suaminya ketika masih dalam keadaan haid, darah haid masih ada. Nah ini pahamlah biar hadis ke-16 nih, ngeri ini. Apabila ada orang nang kada katuju Habib, bahasa ringkasnya, apabila orang nang kada katuju Habib memadahkan habaib syarifah sama aja,
kada kenal dengan haknya ahlul bait, kada menerima akan keutamaan ahlul bait. Hatinya kada terbuka, kada mau menerima, padahal sudah dijelaskan keutamaan ahlul bait. Inya kada nerima, inya kada mau kenal, kada mau tahu. Bahkan mencaci, membenci para habaib dan syarifah. Begitu pula kada mengenal jasanya kaum Ansar. Kaum Ansar itu orang-orang Madinah yang menerima hijrahnya Nabi, menolongi Nabi ketika awal pindah dari Mekah. Artinya jasanya ganal. Inya kada terima akan jasa kaum Ansar, sama aja mengelain ke itu juga. Kada mau memandang jasa ganal kaum Ansar. Orang tersebut, ujar Nabi, bisa jadi satu dari 3 sebab munculnya ke dunia. Satu dari 3 sebab ini bisa jadi orang tersebut inya tuh munafik, memang orang yang kada beriman, kada terima dengan aturan Allah Ta'ala, bujurainya muslim luar, pakaiannya Islam, hatinya kada terima dengan aturan Allah seutuhnya, munafik. Yang kedua, orang yang kada ketujuh habaib syarifah tadi, benci dengan habaib syarifah, bahkan kada terima keutamaan mereka. Bisa jadi yang kedua, jar Nabi, lizin yatin, orang tersebut anak zina. Ngeri itu. Biasa jadi orang tersebut anak yang terlahir di luar nikah. Mama abah biologisnya indah hoy, di Padang Tagah, entah di mana, di hotel kah, macam-macam. Lalu hamil si binian, lahirnya. Nah kayak itu, hatinya kada akan terbuka untuk menerima keutamaan ahlul bait. Kenapa? Cetakannya sudah kada bujur, anak zina. Yang ketiga, bisa jadi jar Nabi, inya itu bayi yang terlahir ketika mamanya tuh lagi haid digauli oleh suaminya. Cetakannya gagal juga berarti. Makanya gampang aja melihat, mun ada zaman wah ini menyembati habaib, menyembati ahlul bait, menyamakan habaib, sama aja, apa ada penting mengutamakan habib syarifah, sama aja jinya. Bisa jadi salah satu dari 3 ini. Tapi jangan diucapkan tuh singgungnya. Ilmu kesan kita aja bisa kada beres nasabnya. Bisa jadi orang tersebut anak zina. Bisa jadi kuitannya hamil berdahulu hanya kawin. Artinya anak di luar nikah juga itu. Bisa jadi inya ketika kuitannya haid, si mamanya digauli abahnya. Bisa jadi munafik. Munafik ini ngeri. Inya berpakaian islami, hatinya kada terima dengan aturan yang sudah Allah baku atur. Kufur dengan aturan Allah Ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Nah ini hadis yang ke-16. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah anugerahkan kita taufik untuk bisa menerima lapang fadilat keutamaan daripada ahlul bait Nabi. Tiada lain tiada bukan untuk keselamatan kita, kenyamanan kita, kebahagiaan kita juga dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'alil qutri unta wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhila atqiya ulama na'dha bil khairi wa nukfa kulla syar, Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra bir ridha minkal uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun anta akram man satar wa salatullahi taksha mustafa man ilal akidana wal wafa bi kitabin fihi linnasi shifa wa alal ali kirami syurafa wa ala sabi masabihil ghurar Allahumma adina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridha wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asab wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata
إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kada keingatan tadi sedikit membaca tahlil untuk almarhum Kai Rusli bin Abdullah.